Singx Nzung 73. Kuv mienh caux mienh waaic mienh nyei setv mueiz. Tin-Hungh za'gengh zoux longx bun I^saa^laa^en Mienh, zoux longx bun maaih hnyouv cing-nzengc nyei mienh. Mv baac yie ganh aqv, yie nyei zaux aav lamh ndiqv zuqc ndorpc. Yie nyei zaux caaiv kaav deix piatv, weic zuqc yie buatc orqv mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Ninh mbuo daic nyei ziangh hoc maiv zuqc diev mun. Ninh mbuo nyei sin yaac wangc siangx henv nyei. Ninh mbuo maiv zuqc siouc kouv hnangv nyiec nyei mienh, yaac maiv hnangv nyiec nyei mienh zuqc zeqc naanc. Weic naaiv ninh mbuo zoux maux nyei jauv beiv jiem-limc dangh jienv jaang, zoux doqc nyei sic buang jienv ninh mbuo hnangv zuqv lui nor. Ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc kungx zoux waaic nyei sic hnangv. Ninh mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv orqv nyei za'eix camv haic. Ninh mbuo jatv mienh gorngv doqc ki mienh. Ninh mbuo ceng-hlo gorngv oix zeix mienh. Ninh mbuo nyei nzuih gorngv doqc yiem gu'nguaaic lungh nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei mbietc zoux maux gorngv doqc lungh ndiev mienh. Weic naaiv baeqc fingx huin nzuonx ceng ninh mbuo. Lorz maiv duqv dorngx nqemh ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih hiuv? Yiem hlang jiex wuov dauh maaih wuonh zaang nyei fai? Mangc maah! Orqv mienh se hnangv naaiv nor. Ninh mbuo zanc-zanc kuh yiem kuh nyanc, gunv zoux gunv benx jienv faaux. Wuov nyungc, yie goux longx yie nyei hnyouv cing-nzengc, yaac maiv baamz zuiz, se maiv lamh longc, weic zuqc yie ziangh hnoi kungx zuqc kouv hnangv, ndorm-ndorm yaac zuqc dingc zuiz. Se gorngv yie gorngv, Yie oix hnangv naaiv nor gorngv, yie ziouc zuqc zoux maiv zingx bun meih nyei zuangx baeqc fingx. Yie hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv naaiv deix sic. Mv baac yie gengh haiz aqc haic. Taux yie bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yie ziouc mengh baeqc orqv mienh nyei setv mueiz hnoi. Meih za'gengh bun ninh mbuo yiem mbiaangc nyei dorngx, bun ninh mbuo ndorpc zuqc mietc nzengc. Ninh mbuo nduqc dangh hnangv zuqc mietc mi'aqv. Zuqc gamh nziex haic nyei sic guaatv ninh mbuo mingh nzengc, hnangv mienh mbeix buatc liuz nyie daaih maiv buatc mi'aqv. O Ziouv aac, meih nyie daaih, meih la'kuqv ninh mbuo nyei fangx mi'aqv. Yie nyei hnyouv kouv wuov zanc, yie haiz hnangv mba'nziu zuqc baqv jienv mun nor. Yie ziouc hngongx, maiv hiuv haaix nyungc. Hnangv dauh hieh zoih yiem meih nyei nza'hmien. Mv baac yie zanc-zanc caux meih yiem. Meih nanv jienv yie nyei mbiaauc jieqv buoz. Meih tengx yie caangh laangh weic dorh yie nyei jauv. Nqa'haav meih oix zipv yie bun yie duqv njang-laangc. Yiem wuov gu'nguaaic lungh cuotv liuz meih, yie maiv maaih haaix dauh. Yiem naaiv lungh ndiev cuotv liuz meih, yie maiv oix longc haaix nyungc. Yie nyei sin caux yie nyei hnyouv haiz mau jienv njiec. Mv baac Tin-Hungh se yie nyei hnyouv nyei qaqv yaac yietc liuz zoux yie nyei buonc. Mangc maah! Leih meih go nyei mienh zungv oix zuqc mietc. Meih oix mietc nzengc maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun meih wuov deix mienh. Mv baac yie nor, yie yiem nitv Tin-Hungh fatv se longx haic. Yie bun Ziouv Tin-Hungh zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx, weic bun yie zunh gorngv ninh zoux nyei yietc zungv sic.